Good morning. Et wia goot tus sennen fa Wäakjenenj, dan wia wie en Kansas. Wie sajen eenjemol, jeit scheen wajchfoaren, noch scheena no Hus komen. Oba doa passieeden een poa Dinja opp dise Reis, waut ons bedrekjen. Eent es daut, aus wie doa wieren, dan, wie wieren doa opp äa Valentine's-Owent, un dan muaken see de Lied doa oppstonen, doa noch lang dee befriet wieren. Un aus et ieescht bie 40 un 11 kjeem, dan stunden ekj un Lorna auleen. En de framde Kjoakj, aule Maun kjikjt no ons. Oole Lied. De oole Lied hia opp daut Video, daut sent wie, doa waut doa soo. Noch een truajet Dinkj, waut doa passieet wia, daut miene Fru wort 65 opp dise Reis. Un soo, see sajcht, see es nu en Ruhestand, nu mott ekj selfst koaken un selfst wauschen, mie selfst kjamen un soone Dinja. Un soo, Dinja, dee endren bie ons. Nu, oba wie sent gaunz mootich un meist jesunt, daut jeit emma scheen, nich, wan wie jesunt sent. Oba wie räden von Verhältnis. Un vondoag von Verhältnis met Menschen. Bät aul aum breeden jesajcht, nich bloos en de Ehe ooda en de Kjoakj, oba gaunz un goa Verhältnis met Menschen. Mie jeit daut emma soo, daut ekj wudd met aule Menschen foadich woaren, wan dee nich soo funny wieren. Oba, un soo jeit ons daut aula, nich? Wie sent soo veschieden un denkjen veschieden. Ekj docht dise Wäakj, waut es daut wichtichste Wuat en de Bibel? Ekj weet nich, aus jie noch mol soo denkjen, aus ekj doo, oba ekj denkj aulahaunt von de Dinja foaken, oba waut es daut wichtichste Wuat en de Bibel? Un ekj jleew, doa es goanich een wichtichstet Wuat, oba ekj hab eenjemol jesajcht, daut Wuat oba es een wichtjet Wuat, wiels daut deit veloaren un jerat en een Deel, ooda sindlich un vejäft un soo wieda. Nich, daut oba es sea wichtich. Noch een Wuat, waut sea wichtich es, daut es eent. Wie haben nu fa een Moonat ooda soo ons vetieft met eent. Eent Klaussen hia un de Donnerstag soo es, un dan ons Valentine's Onkas, un daut haundelt sikj aula von eent. Soo, wan wie denkjen aun Verhältnis met Menschen, dan denkj wie boolt emma aun Leew, ooda wie räden von Leew, wie fangen ons aun to leewen, besonda tweschen Jung un Mejal, soo, dan saul eene Ehe jäwen. Ooda Vejäwunk es een wichtjet Wuat mank Menschen Verhältnis, oba daut Wuat eent es wichtich uk met Menschen, nich bloos en de Ehe, oba gaunz un goa met Menschen. Nu weet jie, daut jeft veschiedne Sorten von eent. Wie kjennen toom Biespel de Musikinstrumenten, wie kjennen eene Jitoa toom Biespel, some von dee, waut elektrisch sent, gonen veleicht nich soo leicht auntostolen, oba wie kjennen eene Jitoa aunstalen, daut dee en sikj selfst stemt. Un dan aule aundre Instrumenten no dee aunstalen, dan stemmen dee aula toop, oba bloos en sikj selfst. Dee kjennen met kjeene aundre Instrumenten en de Welt toop spälen, wan dee stemmen nich met daut. Oba wan wie dee aunstalen, no waut wie wudden sajen, een universal Toon, dan kjenn wie dee en de gaunze Welt brucken met aulawäajen de Stemm, aulawäajen bie. Un soo es een bät met Menschen eenjemol. Wie sent veschieden enjestalt. Un soo doa well wie vondoag een bät aun denkjen, waut brukt daut, toom daut wie, un ekj denkj vondoag dolla em Christentum, oba waut brukt daut werkjlich, toom em Christentum, nich bloos en dise Kjoakj, oba mank de Christen en de Welt, daut wie aula deeselwje Melodie spälen? Un soo doa well wie een bät von räden. Ekj laus von eene Polie, dee wieren von New York City. Opp Enjelsch nanen wie dee City Slickers, nich? Like, dee wieren von de Staut un dee koften sikj eene Veeranch irjentwua en Texas. Un dan wullen see sikj nu een Nomen utdenkjen fa de Veeranch. Un soo de Voda säd, dee saul Bar J. Like Bar, dan de Lata J, ooda Bar J. Soo saul dee heeten. De Fru säd: "No, Susie Q." Like Susie, dan Q. Nu sajcht de Jung: "Flying W saul dee heeten." Nu sajcht de Dochta: "Lazy Y." See wullen nich Oneenichkjeit, soo see muaken dän gaunzen Nomen. Soo dan wia daut een Bar J, Susie Q, Flying W, Lazy Y. Un nu komen äare Frind besieekjen un räden see von dän Nomen, froagen see: "Wua es jun Vee? Wie seenen kjeen Vee." Well, säden see, dee äwaläwen daut Brennen nich. Wan dee brennd dee doot met dän langen Nomen. See wieren sikj eenich, oba daut wia sea venichtend. Nu, daut es bloos eene Jeschicht, oba daut es een bät een Biespel, waut eenjemol kaun passieren mank ons Menschen. Wie kjennen eent sennen fa daut beese Dinkj. Un ekj well junt soone Biespels jäwen, oba en Spricha 27:17 sajcht daut, een Massa schoapt daut aundre, soo aus een Maun dän aundren halpt. Opp Enjelsch saj wie, iron sharpens iron. Un soo, Iesa schoapt Iesa. Jie doonen daut foaken met jun Strikjiesa, nich? Tus een Schlagmassa mol wada met aunschropen. Soone Dinja. Oba wie kjennen daut fa daut orrajchte Dinkj doonen. Ekj kaun die aunschropen, un weet jie, daut aunschropen meent, daut ekj beenfluss die, ekj beräd die fa een jewesset Dinkj, ekj lia die een jewessa Wajch. Jie doonen june Kjinja aunschropen fa daut Läwen. Daut daut woaren feine, schoape Massasch sennen, soo to sajen, un daut dee woaren fein derch daut Läwen komen. Daut es waut jie met june Kjinja doonen. Wie schwoapen dee aun. Oba wie kjennen daut de gaunz orrajchte Wajch doonen. Toom Biespel doa soo, aus see dän Torm buden en Babel. De Menschen wieren sikj eenich. Dan sajcht Gott soo dit en 1. Mose 11, Varsch 6: Un de Har säd: Nu kjikj, daut es aules een Volkj, un dee doonen aule eene Sproak. Mensch, wudd wie oba froo sennen, nich, wan wie aule eene Sproak räden. Oba wudd wie. Un soo, wie trubblen met Sproaken, foaken. Oba see räden aule eene Sproak. Dit es noch mau de Aunfank von daut, waut see doonen woaren. Boolt woaren see aules doonen kjennen, waut an biefelt. Weet jie, Eenichkjeit, daut es groote Krauft bennen. Ekj meen, wan, denkj bloos mol no, wan wie aus eene Kjoakj von 1300, 1400 Menschen, wie sent ons eenich, wie schaufen toop. De Bibel brukt daut Wuat eent opp dise Städ. Like, de Armee jinkj rut soo aus een Maun. Daut meent nich, daut doa wia bloos een Maun, oba dee hauden aule daut selwje Ziel un dee schauften toop. Un soo, wie kjennen aus Kjoakj groote Dinja doonen. Väl mea aus waut wie doonen. Oba wie kjennen uk krakjt soo väl Beeset doonen. Met Eenichkjeit. Un soo hia en Babel, see hauden de orrajchte Idee, see buden sikj een Torm fa äa Nomen, see wullen groote Lied sennen, un wie kjennen daut selwje doonen aus Kjoakj, wua wie ons eenich sent, toom ons Kjennichrikj buen. Doa en de Wiest, Gott haud an ut Ägipten rutjebrocht, see sent aum Boajch Sinai. Moses es doa bowen. Un daut Volkj woat sikj eenich. See woaren sikj een Gott moaken. Un dan sajcht et dit, 2. Mose 32, Varsch 2. Dan säd Aaron, aus Moses sien Brooda: Nämt de goldne Uarinj von june Frulied un Säns un Dajchta un brinjt dee häa. Aulemaun, moakj daut Wuat, aulemaun neem siene goldne Uarinj auf un brocht am dee. Nu weet jie, hia sent see sikj eenich, see woaren sikj een Gott buen, wäa an woat leiden, un see sent wellich, äare gaunz dieeschte Dinja to jäwen fa dis Gott. Un daut kjenn wie aus Kjoakj doonen. Wie hieden groot Nummasch un wie wellen ons Jebied foadich moaken, oba fa waut? Un soo, daut es eene wichtje Froag. Wie wellen eent sennen, oba fa waut eent? Jie wellen eent sennen en june Ehe, eent en june Famielje, eent en jun Business, oba fa waut? Un soo, daut es wichtich. Aus Jesus opp dise Ieed läwd, dan sent doa twee Gruppen, dee sent sikj fientlich. Mie es daut actually sea interessaunt, en Jesus sien Läwen nenn to kjikjen un seenen, waut fa eene Sort Jinja wäld hee sikj. Toom Biespel, Matäus wia een Taxkjlakjta un dan haud hee doa een Zealot. Een Zealot, daut wia soona waut, een Revolucionario, wudd wie dän sajen, met Massa hinjam Belt. Un dee wudd Matäus dootmoaken en äa jeweenlichet Läwen. Wan see wieren jäajen Rom un dee waut fa Rom schauften un soo wieda. Un soo dee, un dise beid sent doa nu toop. Oba wua ekj really well von räden, daut es de Saduzäa un Farisäa. Twee Gruppen von Leidasch mank de Juden, oba fientlich metenaunda. Sea veschieden en äare Theologie, kjenn wie sajen, sea veschieden waut see jleewden. Oba dise beid Gruppen, dee komen eemol toop un woaren eent, weet jie to waut? Toom Jesus dootmoaken. Wan wie dän doch loten, sajen see, dan woat aulemaun dän hinjaraun gonen un dan woat kjeena mea aun ons jleewen. Un soo, see wellen dän dootmoaken. Un see doonen. fa de orrajchte Uasoak. See han gaunz orrajchtet Denkjen, oba see wieren sikj bie eemol eenich, un wan wie ons eenich sent, dan kjenn wie groote Dinja doonen. Groote Dinja. Daut weet wie en jun Business, daut weet wie en onse Famielje, daut weet wie en onse Kolonien, daut weet wie en de Kjoakj. Wan wie ons eenich sent, dan es doa nuscht, waut wie nich doonen kjennen. Iesa schoapt Iesa. Soo, wie schoapen eena dän aundren en de Ehe, toom beese Dinja doonen. Wie schoapen ons unjarenaunda en Gruppen, toom sea venichtende Dinja doonen. Un soo, wan wie aun Kjoakj denkjen, un wie kjennen, ekj kaun bie eemol nich mea stemmen met de Kjoakj. Un ekj schwoap mie Menschen aun, waut met mie toop woaren schnieden, waut met mie toop woaren venichten. Un soo, wie kjennen Eenichkjeit schaufen fa daut orrajchte Dinkj. Un soo, daut kaun maunchmol een Ehepoa sennen, waut een orrajchtet Ziel haft un sea venichtende Dinja doonen, ooda eene gaunze Famielje, ooda eene Kjoakj, ooda eene Jesellschoft. Toom daut et schauft, mank Menschen, mott wie een korta Sauz lieren. Un ekj wensch, jie wudden disen Sauz niemols mea vejäten, nu vondoag. Un daut es dit: Aundasch nich orrajcht. Aundasch nich orrajcht. Wie sent aula aundasch. Ekj sie aundasch aus du, oba daut moakt mie nich orrajcht. Na, daut jeft orrajcht un rajcht, doo mie nich orrajcht vestonen, oba vondoag well ekj räden von aundasch nich orrajcht. Väle Ehen sent entwee, wan wie han aundasch orrajcht jemoakt. Un wan du ieescht aundasch orrajcht moakst, dan motst du doafäa fighten, om daut rajcht moaken. Un soo, wan dien Ehepartna orrajcht es, wan dee aundasch es, dan motst du aun dän schaufen, dan motst du doa aun pulen, dan motst du doa, un daut noch emma dolla venichten. Krakjt soo en de Famielje, ooda en de Kjoakj. Wie han vondoag aulahaunt Programmen von woo wie kjennen lieren, wäa wie sent aus Menschen, woo wie denkjen, waut onse Temperaments sent un soo wieda. Wie deeden daut uk aus Kjoakj un aus Staff met onse Elders toop. Haben noch emma henjen doa bowen, wan jie mol wellen seenen, waut fa een Domkjapp wie really sent, kjenn jie mol gonen kjikjen. Oba dan eemol woa wie, weet jie, ons es daut nich, mie es daut nich dietlich, daut een jewessa Mensch nich kjlieekja es aus dee es. Un die es daut nich dietlich, daut ekj nich kjlieekja sie aus ekj sie. Dan mott wie mol een bät stellen, mott wie mol een bät kjikjen, von wua kjemt, wuarom denkjt dee soo aus dee deit. Un soo, daut halpt eenjemol. Oba wie motten daut lieren, daut daut es nich orrajcht, wan dee aundasch es aus ekj. Toom Biespel, excuse me, toom Biespel, woo wie vetalen. Aus wie sea direkt vetalen, ooda rom Bosch. Un dise beid sent meist befriet. Un soo eena, dee rät sea jlikj too un sajcht sea jlikj too Dinja, daut es wäa ekj sie. Sea jlikj too räden, sea jlikj too Dinja, foaken hieet sikj schlajcht. Miene Fru kjemt aula von dee Sied, daut wie räden bät soo derch dän Bosch. See es väl too liebend, toom die mol de Woarheit sajen. Un ekj sie too hoat, toom rom Bosch räden. Oba wie sent soo veschieden. Un dan eemol dan kjenn wie ons oneenich woaren äwa dit. Ekj kaun miene Fru sea wee doonen met miene Wieed. Un see kaun mie sea venerven met niemols nich mol sajen, waut daut es. Like, gruel noch eent, nu saj mol, waut daut es. Soo, wie sent sea veschieden opp dee Hinsicht. Un soo, wie vetalen sea veschieden. Un soo, saj mie bloos mol, waut du meenst. Un see sajcht, daut es nich waut du sajchst, daut es woo du daut sajchst. Un soo, wie sent sea veschieden. Wie sent nu meist 43 Joa befriet. Nu hab ekj äa meist aunjelieet, nich, just kidding. Oba weet jie, daut es bloos waut et schauft mank ons Menschen. See es nich orrajcht, wan see aundasch sajcht. Un ekj sie nich orrajcht, wan ekj aundasch sie aus äa. Nä, ekj kaun doa sea orrajcht met haundlen, see kaun uk. Wie kjennen aula. Oba ekj sie mie gaunz secha, daut jie han Menschen en jun Läwen, waut aundasch räden aus waut du deist. Un soo, doa mott wie oppaussen. Un soo, daut es nich orrajcht. Daut es aundasch. Un wan wie daut kjennen lieren, dan eemol kjenn wie toop schaufen, wan wie uk sea veschieden sent. Daut es nich emma fuaz orrajcht. Daut es woo wie Entscheidungen moaken. Eena moakt sea bosich Entscheidungen. Nu krakjt bang, nu krakjt felt mie bie, un hastich un hupst un soo wajch. De aundra, daut diat Moonaten, bat dee mol eene Entscheidunk jemoakt haft. Un dee beid sent befriet. Meist emma. Soo, wie moaken sea veschiedne Entscheidungen. Un soo dee, waut sea bosich Entscheidungen moakt, dee sitt daut luren, ooda daut langsom aus eene Schwakheit. Like, daut es nich gaunz kluak, ooda waut emma. Like, oba wie motten daut vestonen, daut es aundasch, nich oajch. Un foaken sea behalplich. Wan ekj sie uk väl to sea soo, daut ekj hastich hups. Miene Fru es langsom opp dee Städ, ooda see woat aula derchdenkjen. Ooda Froagen stalen, waut schentlich toom Nerken es eenjemol. Wan ekj well nu mol fuaz gonen. Oba soo sent wie Menschen veschieden. Un soo dee, waut bosich Entscheidungen moakt, dee jleeft, de aundra, dee es schwak. Dee, waut langsom entscheidt, dee jleeft, de aundra es reckless. Ooda dee moakt aulahaunt domme Entscheidungen. Oba daut es woa, wie sent veschieden, nich oajch. Petrus un Thomas toom Biespel. Petrus wia soona, dee jinkj meist emma rom met een Foot em Mul, nich? Like, dee säd krakjt waut am biefoll. Un daut dieed nich lang, bat dee een Boot buten wia, un wull uk opp em Wota gonen. Un aul soone Dinja weet wie von Petrus. Ekj meen, dee wia emma aulawäajen fuaz reed. Oh nä, die woa ekj nich veläajen. De aundre woaren, jo, Thomas woat jo, oba ekj woa nich. Thomas wia langsoma. Hee säd: "Ekj woa daut nich jleewen, daut Jesus von doot oppstunt, bat ekj ieescht mol Bewies ha." Weet jie waut? Doa worden beid Kjoakjenleidasch enne Kjoakj. Aundasch, nich oajch. Lieet junt daut met jun Partner, met june Famielje, met Menschen, waut jie toop schaufen. Noch een Dinkj, woo wie veschieden sent opp dise Städ, daut es, woo wie emotional sent. Eena es ennalich emotional, de aundra es utalich. Eena, dee blost fuaz opp un dee sajcht krakjt, woo et es. Un miene Fru un ekj hauden eenjemol een bät von jerät, daut wan wie ons eenich worden, besonda, nu doo wie nich mea, wie sent je nu aul 43 Joa befriet, oba ieescht emol. Saj ekj noch nich aun, sorry. Oba dan, ekj wudd hastich waut sajen, wan miene emotionale Dinja, dee henjen mie aun de Mäw, ekj sie nich soo ennalich, ekj sie dolla utalich. Soo, ekj wudd hastich something soo drieech aunsajen, dan jinkj ekj rut un piepad. Un see saut bennen fa Stunden un koakt. Un soo, wie sent soo veschieden. Un soo mott wie ons lieren, oba daut es veschieden, aundasch, nich oajch. Un soo eenje Menschen, dee denkjen dolla ennalich un dee äare emotionale Dinja sent dolla ennalich, de aundra, dee es aules von buten, dee blost fuaz opp un dan jeit hee wada auf un piepat. Beides nich to lieden, nich? Oba dee beid sent befriet, jeweenlich emma. Un soo, wie motten ons lieren met dit. Un soo eena sajcht: "Wuarom rätst du nich mol to mie? Wuarom best du bloos stell?" Un de aundra sajcht: "Lot mie mol talk, like, jeff mie mol space." Nich oajch, aundasch. Un soo, wan wie daut lieren kjennen, dan sent wie wiet jekomen. Oneenichkjeit, Zankarie mank Menschen, Oneenichkjeit enne Ehe, ooda mank Menschen enne Famielje un soo wieda, daut es välmol, välmol nich wäajen rajcht un oajch, daut es wäajen aundasch. Un soo, wie motten ons lieren, daut mien Partner es aundasch, ooda mien Mensch, met wäm ekj toop schauf, es aundasch. Un daut es wua soon Schoolprogram, waut wie derchgonen, daut halpt ons een bät to seenen, woo soo denkjt dee, soo aus dee deit, von wua kjemt dee. Ekj well junt hia een Bilt wiesen, wan see daut hia woaren aundachen. Un dee von junt waut, lot daut Bilt en Station. Dee von junt waut aul een bät niee Hiesa han, dee han breaker boxes. Ha jie breaker boxes en jun Hus? Like dee, un soo daut jeit eene Hauptlien nenn en de breaker box. Un dan von doa es et veleit en daut Hus. Un soo, wan daut doa rajcht veleit es, dan es doa soo to sajen Eenichkjeit en daut Hus. I mean, doa es de Hauptlien un dan de main breaker. Bloos toom een Biespel brucken, de Hauptlien, daut es Gott, ooda wie kjennen sajen, daut es Jesus, de Hauptbreaker, daut es de Heilje Jeist. Un doa jeit aules derch. Oba dan ha wie breakers, ooda wie han Lienen fa Lichta, fa Switchen, fa plugins, outlets, waut emma jie dee nanen. Un daut Hus es jewired, nich? De Dräd sent aula veleit, oba daut kjemt aula von dise Box. Daut es Eenichkjeit en daut Hus, oba weet jie uk waut? Dee Eenichkjeit, dee es aula opp de selwje Städ aun. Un wan wie räden von eent aus Christen, nu räd ekj aus Christen äwa de Welt, nich bloos Lebenswasser, oba daut es hia uk sea wichtich, daut wie han eene Breaker Box. Weet jie, wäa daut es? Daut es Jesus, daut es de Heilje Jeist. Un von doa jeit jieda Christ sien Drot rut. Aus du nu een Switch best, aus du een Licht best, aus du een Plug-in best, helt sikj krakjt jlikj. Dee han veschiedne Dinja, waut dee doonen. Paulus brukt daut Biespel von een Kjarpa. Hee sajcht, de Kopp es Jesus. Un von doa haft de Kjarpa väle Jlieda, Oarms un Finjasch un Teeen. Eenichkjeit, oba daut es mau dan mäajlich, Lied, daut es mau dan mäajlich, wan wie aula aun dänselwjen Breaker Box aun sent. Un dan kaust du een Switch sennen, un du best Poat von de Famielje. Du kaust een Licht sennen, un du best Poat von de Famielje, ooda du kaust een Plug-in sennen. Un weet jie, wan jun Hus soo daut jewired es, un daut aula jeit aula derch dän Breaker Box, dan schauft jun Hus. Un jie kjennen doa Dinja bennen doonen, un jie han Licht, un jie kjennen Football watchen. Daut es noch een truajet Dinkj, waut passieet opp dise Reis. Mien Footballteam vespält. Nu must ekj Freestikj kjeepen. Nu fält mie Jelt, really, oba daut es een aundret Thema. Oba weet jie, wie sent aula en Christus. Un soo, Christus es ons Breaker Box, soo to sajen. Doa mott wie faust sennen. Un wan wie doa aunjekjnekjt sent, na, du kaust doano hinjawäajes Dräd auntuschen, daut fieet sea, kaust die waut utbrennen, ooda de Dräd veschmelten, daut es waut emma eent passieet, wan wie sent sindelje Menschen. Oba eent mott kloa bliewen, daut wan daut hinjawäajes wua fieren deit, dan ha wie de Dräd vetuscht. Dan ha ekj aundasch veorrajcht jenomen un ekj mott mien Mensch nu mol trajcht halpen un utfläakjen un utgrunzen ooda waut emma, wäajen dee es aundasch. Oba em Christentum, enne Kjoakj, jeit daut aula derch een Breaker. Un wan wie daut kjennen kloa hoolen, Lied, dan kjenn wie en Eenichkjeit toop schaufen, wan wie uk sea veschiedne Menschen sent. Un eena es bosich, eena es langsom, eena rät leicht, de aundra rät meist never. Ooda eena es sea jlikj too un direkt. Ekj meen, daut mott jelieet, daut mott nich oajch vestonen, daut ekj soo denkj, daut es emma aula okay. Oba wie motten daut lieren, daut aundasch es nich oajch. Un wan wie daut nich jelieet han, dan woascht emma doll sennen äwa Menschen, woascht emma doll sennen äwa dienen Ehepartner, woascht emma doll sennen äwa diene Kjinja, wan dee sent aundasch aus du. Sea, sea wichtich. En Johanes 17:21: Jie sellen aula eent sennen, soo aus du, Voda, en mie un ekj en die, daut see uk en ons eent sent, soo daut de Welt daut jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Dit wia Jesus sien Jebäd. Onse Eenichkjeit aus Kjoakj un Eenichkjeit aus Christen en de Welt, wan wie uk sea veschieden sent, wie räden veschiedne Sproaken, wie han veschiedne Hut, wie han veschiedne Hoa, wie han aules veschieden, wie wonen en veschiedne Lenda, wie äten veschiednet Äten, wie han aulahaunt veschieden, oba een Dinkj es äwarein, wie sent aula aun dänselwjen Breaker Box aunjekjnekjt. Un weet jie, Lied, wan wie daut kjennen kloa hoolen, dan sent wie, wie han en de Bibel een Deel von eena dän aundren. Doot mol Google nämen, ooda AI, ooda waut emma jie vondoag brucken, dan doot mol eena one another passages, ooda eena dän aundren Varschen. Jie woaren junt wundren, woo väl mol de Bibel rät von eena dän aundren. Wie sellen ons unjarenaunda leewen. Hee sajcht en Galata 5:22: Dän Jeist siene Frucht es Leew. Paulus sajcht to de Reema, Gott haft siene Leew en june Hoaten utjegoten derch dän Heiljen Jeist. Un soo de Bibel rät emma wada von ons unjarenaunda leewen. Daut es een grootet Thema. Kjenn wie lang von räden. Oba wie sellen ons soo leewen aus Jesus ons leeft. Nu, weet jie, daut es wada doa de Breaker Box. Un wan ekj soo leewen deed aus Jesus mie deed, waut doo ekj dan? Dan jäw ekj mie gaunz han fa die. Ekj well mien Läwen jäwen fa die. Läft en Eenichkjeit unjarenaunda, sajcht hee. Un doa hab wie von jerädt, nämt junt unjarenaunda opp. En Reema 15:7. Nämt junt unjarenaunda soo opp, aus Christus junt Gott to Ieren oppjenomen haft. Wada derch dän Breaker Box Soo aus Jesus ons deit, soo sell wie nu de Switch sennen, daut Licht sennen, de Pluggen sennen. Wie sent aula aun dänselwjen Breakerbox aun. Un daut sajcht, nämt junt opp, vedroacht junt unjarenaunda. Weet jie, wuarom daut sajcht? Wäajen wie sent aundasch. Ekj sie aundasch aus du, du best aundasch aus ekj. En Efeesa 4:16. Unja Christus siene Kontroll, moakjt junt waut et sajcht. Unja Christus siene Kontroll, unja dän Kontroll von dän Breakerbox, wua du aunjekjnekjt best. Unja Christus siene Kontroll paussen aule Jlieda em Kjarpa toop. Un de gaunze Kjarpa woat derch paussende Jlieda toopjehoolen. Jun Hus es jewired derch een Breakerbox. Daut es aulahaunt de Lichta un Switchen un aulahaunt bennen. Daut schauft aula toop. Weet jie wuarom? Wan et jeit aula derch een Box derch. Un wan jieda Jlied daut deit, waut daut saul, dan es doa een Goot sennen, soo daut de Kjarpa wausst un oppjebut woat. Un soo, wie sent aundasch, nich oajch. Wie sent aula derch Jesus Christus jerat, wie sent aula aun am faust, wie haben aula aus Gleubende dän Heiljen Jeist, dee schauft en die, un dee well derch die schaufen, die Krauft jäwen. Un wan et doa hinjawäajes fieren deit, dan mott wie daut seenen, okay, doa hab wie Drot vetuscht, dee mott wie nu trajchttuschen. Wan daut licht nich aun dän Breakerbox, wie haben onse Drot vetuscht. Noch een Dinkj, waut et sajcht, vejäft junt unjarenaunda. Kolossa 3:13. Vedroacht eena dän aundren un vejäft junt unjarenaunda, wan wäa eene Kloag jäajen dän aundren haft. Soo aus de Har junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen. Wäajen wie veschieden sent, doo wie ons wee eenjemol. Un weet jie, daut gaunze Vejäwungsthema, daut es noch een Thema, wua wie kjennen fief Bootschoften aun prädjen. Oba daut es een Befäl von Gott, daut wie ons unjarenaunda vejäwen. Vejäwen meent nich, daut wie Frind sent. Daut es eene Uasoak, wuarom wie eenjemol nich wellen vejäwen, wan dan mott ekj daut Schlajchte, waut jana mie haft aunjedonen, daut mott ekj nu goot nämen. Daut es nich, waut Vejäwunk es. Vejäwunk es fa die. Du deist mol loosbrinjen, du latst jana mol doch, wan du nich vejäwen deist, jiedet Mol waut du dän Mensch sitst un de Strank es aun die aun, dan kaun dee doa aun toow. Un daut es waut väl mol passieet. Ekj mott vejäwen wäajen mie. Ekj horcht latst eene Bootschoft, wua de Rädna von räd, de Äwaschreft wia von Vejäwunk Sind es. Daut wia een interessauntet Thema. Vejäwunk meent nich, daut wie woaren nu wada baste Frind sennen. Weet jie, Vejäwunk un trajchtstalen sent twee veschiedne Dinja, oba daut jeft eenjemol some Dinja, waut nich gonen trajchttostalen. Oba Vejäwunk es fa mie. Daut ekj nich unjago doamank, daut ekj nich emma eent doaräwa mie broden deit ennalich. Un jiedet Mol, wan ekj dän Mensch see, dan well ekj dän wada scheeten. Un soo, ekj mott mol vejäwen, daut ekj frie sie. Un ekj mott kloa haben, daut Gott woat met jieda Mensch, waut mie haft oajch jedonen, dee mott uk ver Gott stonen. Ekj bruck dän nich rechten. Daut es lang nich soo leicht, aus sikj daut nu hieet. Soo, wan wie 1300 Menschen haben, nu räd ekj von Lebenswasser. Wie haben 1300 Menschen, onjefäa 1400. Wie sent aula aun dänselwjen Breakerbox aun. Eent een Switch, eent een Licht, eent een Pluggen, whatever, aula, oba daut jeit aula derch Christus. Dan kjenn wie Eenichkjeit haben, wan wie uk sea veschiedne Menschen sent. Un soo woa wie ons en daut eewen, oba besonda woa wie ons lieren, aundasch es nich oajch. Nu, daut brukt Weisheit von Gott, om unjascheeden waut rajcht un oajch es, wan daut jeft oajch Dinja, daut deit. Oba väl Zanken un väl Rechten un väl Spoolen, waut wie haben em Christentum em grooten un gaunzen, daut haft met aundasch to doonen, nich met oajch. Un soo woa wie ons lieren, daut wie sent aula aun dänselwjen Breakerbox. Een Massa schwoapt daut aundre, soo aus een Maun dän aundren halpt. Woa wie ons aunschwoapen fa Jesus, ons aunschwoapen fa ons sootosajen beeinflussen, ons lieren, om sikj, woo wie kjennen fa Jesus daut Ziel haben. Oba weet jie, wan wie denkjen aun Eenichkjeit en de Kjoakj, dan woa wie eene Eenichkjeit haben fa daut rajchte Dinkj. Nich soo aus dee doa biem Torm buen deeden en Babel, ooda soo aus see deeden bie eenen Gott moaken, ooda soo aus de Juden deeden toom Jesus doot moaken. Oba Eenichkjeit fa daut Rikj Gottes, Eenichkjeit fa Jesus. Un wan wie ons eenich sent aus Kjoakj, jie woaren junt wundren, waut wie aula doonen kjennen. Oba wie woaren daut fa daut Rajchte doonen. Amen. Wie sent aula aun eene Breakerbox aun, dan woa wie onse Oabeit doonen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Himlischa Voda, wie danken die fa daut du ons hast eene Breakerbox jejäft. Wie sent en Christus, du hast ons erleest en Christus. Un wie sent Breeda un Sestren unjarenaunda, oba wie sent sea veschiedne Menschen. Un dan froag ekj, Herr, halp ons, daut wie woaren vestonen, daut wie sent aundasch, nich oajch. Un dan doabennen lieren, daut selwje Ziel to doonen. Met diene Krauft. Amen.